Deftere annabi Emos. Emos o duroowo, emo woodi ngesa leɗɗe ƴibbe, emo jooɗi keerol leydi Israa'iila woylaari, to laamu Yahuuda ngu fombina. E sarel ngel ɗum yaadake ɗum te'eti leydi woylaari ndin, faa ɗum waɗi duuɓi 150. En nji'ay ɗum nder deftere laamiiɓe arandere, suurawol 12. Laamiiɗo gariiri ndin woni Jarobob ɗiɗaɓo, o ardiiɗo sooji'en. O nyaami jaalorgal konuuji ɗuɗɗi, o teetanoyi Israa'iila lesɗe ɗuɗɗe, ɗum waddani ɓe risku mangu e nder balɗe annabiijo on. Ammaa laamiiɗo o kanko fuu ɓuri halleende, o ɗali siya hakkiilo nder leydi Israa'iila. Ɗuɗɓe maɓɓe e njaggano gunkiiji, ɗum waddani ɓe halleende e wanyuki ko Allah yiɗi. Faa ɗum hewti ko Emos waaway munyani ɓe, o nani nder ɓernde maako Allah e noddamo. O so''o gariiri Baytalaami ngondi woyla, gariiri mawndi ndi daraja. E woodi haykaliiru Allah mawndu ɗon, e ɗon o waɗi ka wa'ajinki wolde Allah. Deftere nde'e e nde holla wa'aju ɗum o waɗi, e jimi ɗi o windi, e wahayu ɗum o holli. Nder duuɓi ɗin, yimɓe ɗuɗɓe keɓti Allah liloyimo dow laamu maɓɓe gonɗum woyla leydi Urucaliima. Wa'aju ɗum o waɗi e sarel ngel, faa hande e ɗum metana en. Deftere nde'e nde siryama nder koyɗum. Suurawol 1 e 2, ɗi suuraaji ɗiɗi e ɗi meta dow Israa'iilanko'en. Suurawol 3 yaaki 9, ɗum bindi jimi kollayɗi wa'aju Emos dow ardiiɓe Israa'iilanko'en e kiitotoɓe maɓɓe, ɗum daga to Allah. Deftere nden fuɗɗiri jimi dammuɗi dammuɗi, e ɗi meta dow gonɓe aade Israa'iilanko'en e halleende maɓɓe e siya aadilaaku maɓɓe, leƴƴi piliiɗi Israa'iila. Ɗum ɗum goɗɗum kayɗiniiɗum. Emos fuɗɗiri metuki dow halleende Israa'iilanko'en, ammaa raaru nji'a no ɗum wontindiri. Emos limti leƴƴi piliiɗi Israa'iilanko'en, koo ngol e lenyol e inde maagol. Raaru nji'a no leydi maɓɓe yaajiri. Nde o timmini, a yi'ay Israa'iila e jooɗi saka leƴƴi ɗi'i, ɓe laatake goɗɗum jogiiɗum teddoral mangal. Dow jimi maako o wurtinayɗi e njaayri dow maɓɓe. Faa nde tati emo meta dow maɓɓe, o wullorake ɓe, ɓe kawriti jawdi ndi ɓe teeti daga to ɓe ngalana. Ɓe ɗali e ɗum waɗa halleende hakkunde maɓɓe, leydi maɓɓe fuu boni. Ɓe kallani ɓe ngalana, ɓe mbaɗi ɓe nder nyamaale kalluɗe, ɓe teeti fuu ko ɓe njogi e laawol laamu. Ɗu'um Emos ƴami ɓe, naa onon ngoni kallananooɓe? On jagginanoma nder leydi Masar. Allah e hoore muɗum hisni on, o rimɗini on daga to jagginooɓe on. E ɗo'o Emos wi'i, Jeymiraawo somi on. Ɗum yahari en to yeɓre ɗiɗaɓre. Allah e wi'a, mi suɓi on Israa'iila daga nder leƴƴi duuniyaaru fuu. En nji'ay ɗum daga nder deftere fuɗɗoode, suurawol 12. Allah noddiri iyaalu Ibrahim, o barkiɗini ɓe, o ɓurni ɓe koo ngole lenyol nder duuniyaaru. Ngam non sey Allah wi'i, mi eltay on ngam hakkeeji mon ɗi ngaɗɗon. Allah noddi Israa'iilanko'en ngam kuugal mangal, o hokkiiɓe bo teddoral mangal, ammaa hakke maɓɓe e wanyuki ko Allah yiɗi fooɗaniiɓe kiita Allah. E nde'e yeɓre en nji'ay nder jimi Emos ɗuɗɗi e woodi hoore haala woyre nde o yahata emo fuɗɗita dow mayre. E arande a yi'ay emo meta dow munafukkaare nde ɓe mbaɗata dow diina Israa'iilanko'en, e iri no ardiiɓe kawritiri jawdi e laabi ɗi ɓe tokkata ngam ɓe keɓa ardaare nder diinaaji maɓɓe, ngam ɓe ngujja nder dokkal ngal ɗum hokkata e nder sakkiri ndi ɗum sakkanta Jeymiraawo. E ɓe nganya hokkuki ɓe ngalana, ɓe tokkata bo aadilaaku. Sey Emos wi'i, ɗu'um ɗum nefniiɗum. Allah wanyi hawriinde maɓɓe e jagganaakimo ki ɓe jaggantomo. Allah wi'i, sumpo ngo goonga njiɗumi hakkunde am e moɗon. Sey Emos wi'i, jagganaaki Allah ɗum goonga woni waɗuki aadilaaku, kanjum bo e ɗum ila bono juggol. Senaare Allah nde re'ata e nder boliiɗe ɗiɗi ɗe'e ɗe mawɗe nder annabaaku Emos, aadilaaku e nder wolde Ibraniyanko'en e ɗum wi'e stakat. Maana ma'jum woni neɗɗo daro no haani, sumpo laaɓngo hakkunde yimɓe ɗiɗo fuu. E non e woodi jonde hakkunde hande e jahango woɗnde tokkuki goonga. E nder Ibraniyankoore e ɓe mbi'a ɗum mispat. Maana majum woni waɗuki kiita aadilijum nder goonga, e ɗum hokka neɗɗo senaare. Ngam non boliiɗe ɗiɗi ɗe'e kanje kaani ɗum tawa nder foofaango neɗɗo gaaduɗo alkawal e Allah nder koo njele sarel. Ɗon ma emo fuɗɗita wi'iki dow majum, emo haɓana ɓiɓɓe Israa'iila Dow tokkugo gunkiiji. Siftor ko nden ɗum sendi laamu Isra'iila geɓe ɗiɗi, laamu woylajum e fombinajum. E ɗum meta dow laamu woylajum. Laamiiɗo on o nyiɓi haykaliji ɗiɗi mawɗi ngam o fintina ko laamiiɗo Suleymanu wi'uno nder Urusalima. Ammaa e nder mayru o resi gagel jiinaari nder koo nduye haykaliiru. Deftere Laamiiɓe arandere suurawol 12. Daga ngel ton sarel ɓiɓɓe Isra'iila kawriti ngunkiho ɗuɗko, e ɓe tokka ko, e ɓe ngaɗa njeenu, e ɓe kawrita jawdi, ɓe ngaɗi konuuji ɗuɗɗi. Annabiijo Emos no hosiri tokkuki gunkiiji ɗi'i, kanjum woni siya aadilaaku. Ngam ɗi gunkiiji ɗi ngalaa goonga, ɗi ngalaa aadilaaku iri ɗum Allah mo Isra'iila. Taa meti dow gunkiiji ɗi'i, kanji e hoore maaji ɗi ngalaa hakkiilo. Heɓtu Allah mo Isra'iila feere o woni. Ko o wi'i fuu tefam ngam ngeendam. Allah wi'i ɓiɓɓe Isra'iila tefe jam naa kalluɗum, nden on ngeeɗay. Jagganaaki Allah ɗum goonga woni tagɗo tageefuuji fuu mo Isra'iila e ɗum andirimo e boɗɗum koo ndeye. O kokkowo koo moye, o aadiliijo. Hoore haala nde timmode nder suurawol ngo'ol e dow Isra'ilanko'en laamiiɗo maɓɓe. Ɓe nganyi Allah e annabo'en maako. Allah nangayɓe e nyalde Jeymiraawo. Ko ɓuri ma fuu annabaaku ɗum Emos waɗi. Gongol lenyol mangol waroyay, ngol nyaama ɓe e konu, ngol wonnay gariiri ndin, ngol hossay yimɓe fuu yaaki leydi massungaaku. En andi ɗum bo ɗum yaadake no ma ɗum waɗi. Gaɗa duuɓi 40 e Siriyanko'en nder laamu maɓɓe, ɓe ngaroyi ɓe moyti Isra'iila, ɓe kosi koo ɗume non no Emos wi'uno. Deftere nde nde timminiri e wahayuuji feere-feere no Emos holliri ɗi e alaamaji e annabaakuuji e waruki nyalnde Jeymiraawo. O holliri ɓiɓɓe Isra'iila no sankitira e nde e ummatore sembinde e ɓe mba'i ba yiite hallunge. Ɓe kosi ɓiɓɓe Isra'iila, ɓe moytiɓe bono ɓiɓɓe leɗɗe ɓenduɗe. E wahayu timmode Emos yi'i wahayu ɗum Allah hollimo dow ngunkiwa mbaɗanga nder Baytalami leydi Isra'iila. Haykaliiru ndun ndu yani, ndu fusi, ndu sankiti. Ɗum holli aadilaaku Allah dow ardiiɓe Isra'iila e ngunkiho ko Isra'ilanko'en tokki. Timmode ma'ajum wari sey ɗon e ɗon e bindi timmode en nji'i hammunde mawnde ummoyake. Ɗum holli ɓiɓɓe Isra'iila bono mahdi pusaandi. Sey Allah wi'i daga nder bi'ile ɗe'e goɗɗo ummoyto o nyiɓito laamu Dawda. Ko o wi'ata ɗo woni o wadday laamiiɗo kisnoowo daga nder lenyol Dawda, o nyiɓtoto iyaalu Allah. O wi'i e njayri o wadday leƴƴi duuniyaaru fuu lees maako. Ɗum waɗi ngam hakke Isra'ilanko'en e aadilaaku Allah. Allah no mo'itinay koo ɗume. E timmode nde'e ko nji'eten woni hammunde e wondu wuttudu bo aadilaaku. Ɗum wallay en ngam paamten ko deftere nde'e ekkitinta. Aadilaaku Allah e moƴƴere maako. Allah o boɗɗo, o haɓanay siya aadilaaku e hallende gonɗum nder ɓiɓɓe Isra'iila e goɗɗi leƴƴi fuu. Ɗum habaru fuu ɗum hawritama nder duuniyaaru ndu Allah. O mo'itinay alkawal maako ngal o wa'di e ɓiɓɓe maako. E nder voliinde Emos faa warki hande en nanay voliinde Allah e wagginore maako dow munafukaare ɓiɓɓe Isra'iila. Semtini ɗum, nefni ɗum, ɗum ɓe kollata. Huluki Allah ɗum goonga woni, waɗuki ko haani e aadilaaku maako e holluki yidde dow yimɓe. Ɗum woni ko deftere Emos saawi.